Džanava te kerav neso puti nesave jekh interesno dova. Osven sar so ličinela e misafirese te kerel dova e gazdase taro adava kher, ko sa adala lafija keda molinea bašo lesoro bereketi o Allahi te barakerel. Keda kerea dova bašo lesiri rizk, rahatluko, asajbe ko kher. Džanava poneso puti te vakerav: Allah, baraker lengoro bereketi. Ker len stanovnikija taro dženneti, te han pošuži sofra nego ola so amenge dinge. Em nek oven uslužime taro vasta e hurijenge. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle habibese, amare mangle Resulese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Čirla, ine ma jekh islamsko venčanje kova den denes pamtinava le. Injum ine ko jekh kher kote venčinjum terne čhaven. Em normalno palo završetak taro akava ceremonija, neli, oslobodinela pe hari o džemati, pa o hodža da hari da oslobodinela pe. Em ušela jekh phen te vakeri mange: Abe hodža, me injum, vakeri, ko nikjah mire romea, ama, vakeri, islamsko na injam venčime. Vakeri, baro merako isi ma, vakeri, me da akana agjaar te venčinav ma, vakeri, sar so venčingjan e kale ternen, ama mora, vakeri, nekako na lela ma, vakeri, ko ozbiljnost. A molinava le, vakeri. Ama, vakeri, na mangela. Vakeri mange: Ah, muk be adava, koj adava li kaj kerela amaro brako. Vakerava, akava tano vesvesa taro šejtani. O šejtani mangela adava soj tuke halali te kerel le tuke harami. Em čačutnese tano adava agjaar te. Manuš kova nane ko vreme islamsko venčime, anglo imami. Ili pa o roditelji, ako na odredingje o mehari, em nane ko sopstvenost e ternenge o mehari, bez razlika kobor berš te oven ko nikjahi. Bez razlika savo domaćinluko stvoringjen. Tumen maškar tumende isi tumen zina. Kerdo, em kerena le panda. Nisavi razlika nane tari phen koja tani avrijal, em kova ko kher. Nisavi razlika. O šejtani adava mangela te kerel. Adava soj tuke halali te kerel le tuke harami, osobeno e romnja. Vakergjum e kale phenjake deka lakoro rom akava so odbinela, em so na svatinela deka tano gjunahi, em protiv oleste. Em ko miro počesto izlaganje keda venčinava e ternen, uvek vakerava deka manuša kola so nane venčime islamski, deka minimalna tane o šanse te khuven zaedno ko dženeti. Minimalna tane. Sose? Sose džangle o hako, ama na kerge pe ko propisi Allahesere subhanehu ve teala. A so vakeri o Resuli alejhi selam? Pa makar jekh železno angrustik te odredini pe bašo jekh nikjahi, adava nikjahi tano validno karši o Allahi subhanehu ve teala. A o islamsko nikjahi nane ništo aver osven taro harami te pretvorinel le ko halali. Em normalno da. Ako ine le celo životo ko harami, ko zinah, kova tano najbaro gjunahi karši o Allahi subhanehu ve teala, kolaj tane o šanse te khuven ko dženeti. A dali manuš khuvela ko dženeti pe romeja? Apsolutno. O Allahi ko Kur'ani vakerela keda spomninela: Khuven tumen hem khuven tumare romnencar ko dženneti. Ako jekh phral tano propisno venčime islamski, živinela jekh islamsko životo ibadeteja em lesiri romni tani delo taro adava ibadeti, but bare šanse tane te khuven zaedno ko dženneti. Ako na inen ko ibadeti, na inen islamsko venčime, kobor god te mange tumare romnja, ili oj te mangel pumare rome, minimalna tane o šanse, pa ko maj nisave te khuven ko dženneti. Desinela pe akava phral kova so negiringja akala propisi, kova na interesiringja le, na nakhla but sigate vreme, preselingja i dunjaja. I romni tani ko žalost, ki tuga. Em bičhalela haberi palo manuša te aven te pučen ma, dali postoini šanse te vinčinav la lakere romeja kova tano veke ko kaburi. Moranjum te vakerav. Pošto mangela pe rome, terno preselingja ki dunja, mangela ole akana te sostavini pe ko džennet. Em bičhalela mange haberi. Avela mange manuš ko kher, vakerela: Muhammed, isi li šanse nekako te vinčine la lakere romeja kova i veke parume? Iskreno vakerjum, me na pendžarava esavko propis. Ni pa pendžarava nesavo lafi kova šaj te olesninav lakiri situacija. I manušni tani dan danas ki tuga. Sose spomningjum akava? Sose o Allahi subhanehu ve teala obekinela amenge, dokobor o solduj inen ko ibadeti, poslušna inen e Allahesere lafenge, deka khuvena ko dženneti tumare romnjaja. Khuvena ko dženneti tumare romnjaja. A isi li pošužo blagodati? Dikhena, o meriba nane kraj. O meriba tano u stvari samo preseliba i duša tari dunjaja ko jekh večno sveto kova vikini pe ahiret. Ili tu ka džare te romnja adari, ili pa oj ka džarel tut adari. Miro soveti tano, khuven so posigate ko islamsko nikja, em palo adava keren teuba bašo svako tumaro kontakti, stvoriba, čekorija, so kergjen, o Allahi te oprostini tumenge, samo duj rekjatija teuba namazi te keren. Te pokajnen tumen taro vilo, taro kalbi lafencar: Ja Rab, oprostin amenge, so na džangljam bašo akava čini. Ama Allah, oprostin em amare roditelenge, kola so na rodinge ko spisako, keda rodinge sabenenge papuče ta majce, na rodinge prvo te kerel pe nikjahi, a palo adava te roden o broja, o papuče, em o šeja e komšijenge. Keda o Allahi subhanehu ve teala obekinela amenge deka ko dženeti khuvaja amare romnenca, apsolutno, apsolutno i tano adava deka kaso mangljan, ole em ovea da ko dženeti. Dobro, ako manuš, primer akana murš, lesiri, ov preselinela i dunjaja. Ačhola samo i romni. I romni akana dikhela i situacija nesavi, em ženinela pe, neli, lake tano slobodno, sar so vakeri o Allahi subhanehu ve teala, palo štar masek em 10 dive, znači, lake tano dozvolime te prandinel pe, to jest, otkako ka nakhen lake štar ciklusija, za da ma te ol dovo gende, te na ruminel ni jekh ni dujto kher, znači, palo adava lake tano dozvolime, idet vikinela pe la ko islami, znači, dozvolime lake te prandine pe. A koj prandingja pe akana avere romea, kasar oj ka ovel ko dženeti? Prenesinela pe deka o Muavija ibn Ebu Sufjan manglja te ženini pe jekhe manušnjaja palo anav i Ummu Derda. I Ummu Derda tani daj taro Ebu Derda radijallahu anhu. Kada gelo Muavija ibn Ebu Sufjan te mangari la, i Ummu Derda vakergja: Na, vakeri. Našti, vakeri, te prifatinav, vakeri, akava. I makar ine ki potreba, vakerela: Na, vakeri. Na mangava te prifatinav. Sose, soj o sebepi? Vakeri: Šungjum taro mo rom deka vakergja o Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, deka i romni ko dženeti ka ovel pire posledno rome. A me mangava mire rome. I me mangava ki te ova, vakeri, oleja ko dženeti. Pazinen so vakergja. Me šungjum me romestar deka o Resuli alejhi selam vakergja: Romni koja prandinela pe, oj ko dženeti ka ovel e posledno romeja. So mangela te vakerel? Ajde, hari te ačhova akana. So mangela te vakerel? Ako jekh rom preselinela, i romni lesiri ačhovela, lake dozvolime i tano te prandinel pe. Palo nakhiba taro lakoro idet, štar masek thaj 10 dive negde tano, znači štar ciklusija taro hajz te nakhel latar, te dikhel deka nane la ništo ki utrova, palo adava lake tano dozvolime. Dokobor ženinela pe palo adava, znači, i zaslužinena sabene ko dženet zaslužinena, oj nane te ovel ko dženet pire prvone romeja. Nego ka ovel, sar so vakergja o Resuli alejhi selam, ka ovel pire posledno romeja kasi so ine prandime. Subhanallah. Dikhen, a rom keda mangela pe romnja, rom keda mangela lesiri romni barabar oleja te ovel ko dženeti, ov arakhela em dela la soveti. Ama kadrilja nesako soveti te dela? Dikhen. Prenesinela o Bejheki. Prenesini o Bejheki taro Huzejfi radijallahu anh deka vakergja pire romnjake: Ako mangea te ove miri romni, vakeri, ko dženeti, mukhava tuke amaneti, ma prandin tu, ma ženin tu palo miro, vakeri, meriba. Sose šungjum taro Resuli alejhi selam deka vakergja: I romni ka ovel, vakeri, ko dženeti pire posledne romeja kova so živingja ki dunjaja. Allah, ja Rab. Savo amaneti mukela pire romnjake? Ma ženin tu palo miro meriba. Mangava tu mancar te ove ko dženeti. A šungjum taro Resuli alejhi selam deka vakergja: Romni ka ovel ko dženeti pire posledne rome. Pharo i tano akava sar amaneti te muke le, ama tari aver strana, ako mangea na nekas, živingjan, zadovolno injan, em tu em olaja, keren dova, inšallah, Allahi subhanehu ve teala te sostavinel tumen, inšallah, ko džennet. Allahumme amin. Keraja lafi taro džuvlja. Međutim, ko početak tari dova spomningjum, znači, hurije da. Spomningjum, soj adava hurije. Pakjan ma deka taro hurije šaj te kerav baro serijali, najhari te ovel 10 derse te ovel le. Međutim, me ke nešto kratka informacije za ko avdisutno nasihati tano dovolno. A nadinava ma ka ovel amen prilika kote ka kera poviše lafi taro hurije, ma adava ka ikala ko detalija. Ama inšallah, Allahi ka kerel nasipi jekh dive adava da te ana le dži ko tumaro kalbi. Khuve ko dženeti, tu tani tiri romni. Elhamdulillah, uspingjan adava so trudingjan tumen ki dunja, uspingjan, znači, em ko ahiret. Ama tumen na ačhovena korkori. Znači, o murš na ačhola samo jekhe romnjaja. Nego Allahi subhanehu ve teala vakeri ko Kur'ani, amen ka ženina tumen, vakeri, duje, vakeri, hurijencar. Hurije, so i adava hurije? Ko bukvalno smisla, ko bukvalno prevod, hurije tane dženecka džuvlja. Dženetesere džuvlja. O komentatorja vakerena deka o Allahi subhanehu ve teala akale džuvljen stvoringja len ko dženeti, stvoringja len. Šuže, uče, krupna. Korkori lengoro lafi keda vakerela pe el hurujan, mislinela pe ko nešto, el hurijan mislinela pe ko krupna jakha. Odobor kaj isi len krupna jakha so duri i belka lengiri, jakhengiri tani but čisto, but parni. El hurul. A keda kerela pe lafi tari zenica, oj tani tamno. Nešto soj tano bare krupna jakhencar, parni tani i belka, skroz parni, em kali i zenica. Čista džuvlja. Vas na pipingja len. Vakeri o Allahi subhanehu ve teala, čhija i tane. Nikad vas na astargja len. Nikad jak na pipingja len. Em garavde i tane, vakeri, ko biserija. Džane kobor isi ma šuži informacija kova te spodelinav le tumenca, save biserija, koja dužina, koja širina tane. Sose giljavena, giljavena e muršenge, giljavena. O Allahi subhanehu ve teala ženinela e muršen. Vakeri o Allahi ko Kur'ani, e amen ka ženina tumen. Znači, na samo te ovel tut hurije. Nego Allahi subhanehu ve teala vakeri, amen ka ženina tumen. Svako ka ovel le duj, o šehidija ka ovel len 70 hurije. 72, keren halali, o bekime tane e šehidenge. A obično, dženetlijase ka ovel lese duj, pa em poviše da. Em poviše da. Ama šehidenge tane o bekime 72. Keda kerela pe lafi bašo lengoro čhajipe, pakjan ma deka isi but šuži informacije. Ama dikhava nekako te skratonav za te na nakhavav adava limit so odredingjum le mange korkori me. Akala hurije ka giljaven e muršenge. Dobro, akana, ama amari romni tani isto athe. Zar nane oj te ovel akana ljubomorno? Dali injam ko dženet? Isi li ko dženeti ljubomora? Isi li mariba? Isi li rat, čhungariba? Isi li vregiba? Isi li asavko govor nešto? Na. Ka vakeren ulema deka amare romnja keda ka khuven ko dženeti, o Allahi subhanehu ve teala ikalela lendar sa adava so isi len ki dunjaja. Sar soj tano omraza, inati, pa neso puti galama da keda kerena, keda vikinena, keda pištinena, sa da lošna tabijatija ikalena len. Em keda ka oven da ko dženeti hurijencar, olenge adava apsolutno nane te smetinel sose e dale hurijen isi len gazda. Isi len kraljica. A i kraljica e hurijengiri tane amare romnja. Inša Allah. Inša Allah. Osven akala so ka oven ko raspolaganje e muršese ko dženeti, ka kanden ko dženeti, ka giljaven ko dženeti e muršenge. Lengoro šužipa dikhela pe, upro lende dikhela pe. Sar so vakergja o Resuli alejhi selam, lengoro pogled te dikhe ki dunjaja, svetinela celo havaj, svetinela celo dunja, svetinela. O šali lakro, celo dunja ka trujnel mirisea, miskea, odobor so šukar kandela. I kruna lakeri. Kruna, vakeri, sa so vredinela ki dunja em upri dunja, našti te ravnunel pe lakere krunaja. I koža lakeri, odobor kaj tani šuži, so duri vakeri lakere kokala andral dikhela pe. Znači sa prozirno, subhan, sa prozirno koža ka ovel len. Ama but ka ovel svetlo, but ka ovel šuži. Ah, subhanallah, zadržina ma ki tema, em soj tano najbitno taro akala hurije, keda i dunjalučko romni holjankerela e rome, holjankerela e murše, akala hurije dena la armanja. Dena la armanja sose voznemirinela pe rome. Vakerindoj, tu voznemirine ole, o Allah te mudari tu. Pa ov vakeri privremeno samo tute. Em ola vakeri ka aven vakeri amende. Amen olen vakeri ađahar. Subhanallah. Keda vakergjum deka 72 isi le o šehidija, više taro duj, nekoj akana ka pučel, pa dobro, sar adava murš ka izdržini kale džuvlencar? Oja, ka izdržini. Keda bi opišinava ine tumenge o kontakti, o sojbe olencar, a saj tane čhija, em sar ovena povtorno čhija, saj tane akala teme kola kovljarena o kalbi, a phravena o kana. Em phravena da o jakha da phravena. Ama pamtinen jekh. Vakeri o Resuli sallallahu alejhi ve sellem deka jekh murš ko dženeti isi le snaga sar 100 murša ki dunjaja. O Allahi subhanehu ve teala, kova zabeležinela le o Tirmiz, vakergja deka ka ovel lese dindo snaga e muršese ki snaga sar 100 murša kola so ine len snaga ki dunjaja. Dikhava o sati, vakerava dovoljno više. Molinava Allahe subhanehu ve teala, džanava deka tano interesno nasihati, interesno tano delo taro hurije, džanava deka o murša phravge pumaro kalbi, ama phravge pumare jakha, pumare kana da, ama istovremeno džanava deka akava delo stigingja hari o kalbi e džuvlengoro, em phanlja da hari o kalbi lengoro, međutim miri dova ko Allahi subhanehu ve teala te kovljari lengoro te amaro da kalbi. Dova ko Allahi subhanehu ve teala te oprostini amare gjunaja. Dova ko Allahi subhanehu ve teala te del amen adava so amenge najšukar em ki dunja em ko ahiret. Dova ko Allahi subhanehu ve teala te zasvrstinel amen ko dini em te kerel amen inšallah stanovnikija, te ova inšallah taro dženneti. Sa vilea, sa kalbea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.